Haigh chuile dhuine, tá súil agam go bhfuil sibh go maith agus go bhfuil sibh ag baint taitneamh as an aimsir bhreá atá amuigh ansin. An seachtain seo tá muid gabháil a déanamh port nó jig agus an t-ainm atá ar an gceann seo ná na Ceannabháin Bhána agus is breá liomsa an ceann seo mar is as an ceantar seo an t-amhrán, ceantar Chonamara. Seans gur féidir libh beagáinín dhó a fheiceáil sa gcúlra ansin. Ach is amhrán atá ann agus beidh na focla ann dhaoibh chomh maith amach anseo. Ach cuirfidh muid tús le rudaí agus díreach le dul tríd na nótaí sciobthaí anseo, tosóidh muid amach leis an mbealach is éasca agus tosóidh muid leis an B, méar amháin thuas ansin agus déanaigí cinnte go bhfuil an poll seo agus gach poll eile nuair atá sibh á úsáid iomlán clúdaithe. So breathnaigh air agus déan cinnte dhó sin. Agus ansin rachaidh muid B, A, G, F, E, D. So déanfaidh muid le chéile. Haon, sibh réidh? Dó. Uair amháin eile. Haon, dó. Maith sibh! Anois caithfimid an scála D a dhéanamh arís. So an uair seo tosaíonn tú ag an mbun agus rachaimid an bealach ar fad suas agus críochnóidh muid ag an D ard. So D, E, F, G, A, B, C, D ard agus ar ais síos, C, B, A, G, F, E, D. Anois déanfaidh muid le chéile. Haon, dó. Anois, uair amháin eile. Haon, dó. Maith sibh. Anois, ná bí buartha má tá cúpla squeak nó fuaim nach bhfuil ceaptha a bheith ann, tiocfaidh sin le cleachtadh. Ach bealach amháin le cinntiú go mbíonn níos lú acu ann ná cinntiú go bhfuil gach uile poll iomlán clúdaithe agus tú á sheinnt. Anois rud eile, agus cluiche a imreann muid anois is arís ins an rang, ach cé atá in ann an nóta is faide a chasadh? So déanfaidh muid é le B, agus tá mé ag iarraidh feiceáil sa mbaile an bhfuil sibhse in ann B a sheinnt níos faide ná mar atá mise. So coinneoidh muid an nóta ag gabháil chomh fada agus gur féidir linn. An bhfuil sibh réidh? Haon, dó. Ó! Anois, an raibh sibh in ann sin a dhéanamh? Déanaigí sin a chleachtadh má tá sibh in ann, agus déanfaidh muid é le nóta eile anois. Céard faoi G? So, triailfidh muid le G. So, glac anáil mór isteach agus déan cinnte go bhfuil do scamhógaí lán aeir agus ansin triailfidh muid an G is faide gur féidir linn a sheinm, a sheinnt. Ok, haon, dó. Oh. Tá m'anáil anois imithe. So, déanaigí sibhse sin a chleachtadh sa mbaile agus déanaigí é ar chuile nóta gur féidir libh. Ach anois, seinnfidh mise an tiún dhaoibh ar dtús agus ansin triailfidh muide ar fad le chéile é. So, haon, dó. So sin an tiún. Anois, tosóidh muid ón tús. Déanaigí cinnte go bhfuil na nótaí atá ar fáil sna comments, go ndéanann sibh iad a phriontáil amach nó iad a scríobh amach agus déanann sé seo níos éasca. Ach déanfaidh muid i bpíosaí beaga ar dtús é. So tosóidh muid le díreach 3 nóta. So an chéad 3 nóta. Déan liom é. 1, 2. Triail leat fhéin é. 1, 2. An-mhaith. An chéad phíosa eile, tosaíonn muid ar A. So triail sin liom. 1, 2. Agus déan leat fhéin é. 1, 2. An-mhaith. Anois an píosa beag deiridh den líne sin, tosóidh muid ar G an uair seo. So déan liom é. 1, 2. An-mhaith, agus leat fhéin? An-an-mhaith. Anois cuirfidh muid an 3 phíosa sin le chéile agus beidh. So ón tús le chéile, haon, dó. Agus leat fhéin, haon, dó. A, G, M, D, E, G, E, D. An-mhaith. Sa chéad phíosa eile, tosaíonn muid ar E. Le chéile, haon, dó. An-mhaith. Agus leat fhéin, haon, dó. Agus an píosa deiridh dhó sin, or ní píosa deiridh, chéad phíosa eile. So tosaíonn muid ag an D, haon, dó. Agus leat fhéin, haon, dó. E, G, an-mhaith. Agus i ndiaidh sin níl ann ach 2 A. So le chéile, haon, dó. An-mhaith. Agus leat fhéin, haon, dó. An-mhaith. Cuirfimid an líne sin ar fad le chéile, so E, G, E, D, E, G, A, A. Le chéile an bheirt againn, haon, dó. Agus leat fhéin, haon, dó. E, G, E, D, E, G, A, A. Anois caithfimid an dhá líne sin a chur le chéile. So an tús ar fad ón B, G, G. Triailfidh muid le chéile ar dtús é. So haon, dó. Déanfaidh muid arís é. Haon, dó. Ansin tá an chéad phíosa eile beagnach nó díreach cosúil leis an gcéad phíosa. So, téann sé mar seo. So tá an píosa sin díreach mar an gcéanna agus ansin níl ann ach athrú beag ag an deireadh. So tá G fada ag an deireadh in áit an A, A. So triailfidh muid an darna cuid den chéad leath le chéile. So haon, dó. An-mhaith! Uair amháin eile, déanfaidh muid le chéile é. Haon, dó. Anois, caithfimid an dhá chuid sin a chur le chéile. So, an tús ar fad. Déanfaimid le chéile. Haon, dó. Déanfaimid arís é. Haon, dó. An-mhaith. Anois caithfimid an darna pháirt a dhéanamh go ceann seo. So seinnfidh mise uair amháin é lena chur i gcuimhne dhaoibh. So, tosaíonn muid leis an gcéad píosa beag dhó sin. Agus níl ann ach tosaíonn muid ar B agus. So, triail tusa liom é. Haon, dó. Uair amháin eile. Le chéile, haon, dó. An-mhaith. Anois an uair seo téann muid go dtí an E. So triail an E ard ansin. Beidh muid ag cur níos mó béim air sin an tseachtain seo chugainn ach triail E ard so anáil beagáinín níos chrua isteach in sa bhfeadóg. So. Le chéile, haon, dó. Uair amháin eile, haon, dó. An-mhaith. Agus an chéad phíosa eile, díreach cosúil leis an gcéad phíosa a bhí againn. So, haon, dó. So nuair a chuir muid an trí phíosa sin le chéile, an rud a bhíonns againn ná. So déanfaidh muid le chéile, haon, dó. Anois triail leat fhéin é. Haon, dó. D, D, E, D, D, B, A, G. An-mhaith. An chéad phíosa eile, déanfaidh muid an B, D, D arís. Déanfaidh tusa sin. D, D, An-mhaith. Agus ansin, oops. Sibh in ann sin a dhéanamh, so tosaíonn muid ar an E ard arís. Uair amháin eile, haon, dó. Triail leat fhéin é, haon, dó. E, D, B, A. An-mhaith, cuirfidh muid an dhá phíosa sin le chéile. Agus gheobhaidh muid an tosú ar an B. Arís, so haon, dó. So an tús den darna pháirt, so an píosa seo ó B D D E D D B A G B D D E D B A. So déanfaidh muid le chéile. Haon, dó. an tríú líne, tá sé díreach cosúil leis an gcéad cheann. So bíonn an píosa seo againn arís. So triailfidh muid sin le chéile. 1, 2. Is ansin seans go gcuimhin libh an píosa seo ón tús. So tosaíonn muid ar an G agus an chéad píosa beag atá againn ná. Déan liom é. Haon, dó. Uair amháin eile. Haon, dó. Agus an chéad phíosa eile, tosaíonn muid ar an D agus. Is tá's agaibh sin. Haon, dó. So má dhéanann muid an darna pháirt ina iomláine anois le chéile, bhuel, déanann muid an píosa deiridh sin ar dtús. So an píosa atá ag an deireadh ar fad ná. So déanann muid le chéile. Haon, dó. Uair amháin eile, haon, dó. Anois an darna pháirt ina iomláine. Agus déanann muid sin faoi dhó agus ansin an tiún ar fad. So, haon, tosóidh muid ar an B, D, D. So an darna pháirt. Haon, dó. Arís, haon, dó. Anois, sílim gur féidir linn an tiún ar fad a dhéanamh, tá sé anois ar eolas agaibh, so déanfaidh muid ón tús ar fad é, an dhá pháirt le chéile. So an chéad chúpla nóta atá ann ná B, A, G. So, déanaigí cinnte go ndéanann sibhse liom anseo. So, haon, dó. Arís leis an gcéad pháirt. Darna pháirt anois. Anois, déanfaidh muid uair amháin eile é, so anois tuigeann sibh, caithfidh muid an chéad pháirt a dhéanamh faoi dhó agus an darna páirt a dhéanamh faoi dhó agus déanfaidh muid an uair seo deas mála agus ansin i ndiaidh seo beidh oraibhse neart cleachtaidh a dhéanamh sibh féin. Má tá sibh ag iarraidh na físeáin a sheoladh isteach chuig an Chultúrlann ba bhreá linn iad a fheiceáil dhaoibhse ag seinnt na tiúin seo nó aon ceann eile atá ann. Ach go raibh míle maith agaibh as a bheith linn arís. So déanfaidh muid, críochnóidh muid leis uair amháin eile go deas réidh na ceannabháin bhána. So ón tús ar fad. Haon, dó. Iontach ar fad. Slán go fóill!